Anhte misa hkungga hpang wa na re majaw, myit masin hpe shayin da let, Hkristu wudang masat, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a mying nsang hta, Amen. Misa hkungga galaw maw yang na akyu hpyi ga. Tsawra ai Yesu e, na a jau hte chyawm hpawng let, misa hkungga nawng ya na matu, anhte nang de du sa ai. Shahpyin mara rawt mat lu u ga, nang wudang ntsa e na a hkum hpe gawm lai hkungga shatai nna, nang kaw ya ndai. Dai wudang hkungga hpe adum nga na hte, de a akyu ni hpe shani shagu garan jaw na matu, misa hkungga hpe nang shapying da myit dai. Dai rai nna, jau lata hte na a hkum hte sai hpe, nang hkungga nawng kau ya ai hpe kamsham nga ga ai. Wudang hpang e tsap nga let, yawng hkyen hkrum ai nu Maria hte myit hpawm nna, Wa Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, chyeju dum na matu, shapyit mara tawngban na matu, akyu chyeju ni hpe lu la na matu, jau hte rau na hkum hte sai hpe ap ya nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ningsha Yesu a hkum hte sai hpe mada yu nna, matsan dum ai hte anhte a mara ni hpe raw kau ya rit, kamsham ai myit hpe shangang shakang ya rit, myit mada ai chyeju anhte hta e shalaw ya rit, anhte a myit masin salum hta tsawra ai wan shadum ya rit, anhte a matu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Israela Immanuel, nang hpe anhte a la nga ai. Tsin-yam kaw na anhte shaga, na a myi man hpe mu mayu, kabu mu law, O Israel, hkye la madu du sa na ra ai. Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying nsang hta. Amen. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Nang wa wenyi hte mung nga nga u ga law. Hpunau ni e, ndai misa hkungga hpe ging dan ai hte galaw lu na matu, Karai Kasang man e shapyit kau sai mara ni hpe myit dum nna e, myit yawn myit malai hpyi nem tawngban nga ga. Mara tawngban ai ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang hpe mung, nanhte hpe hpunau ni ngai shut sai majaw hpyi nem nga ai. Nye a myit hte rai tim, gup hte rai tim, amu hte rai tim, ra ai bungli hpe n galaw hte rai tim, shut hpyi kau ni ai. Nye a mara, nye a mara, nye a mara, gawng kaba rai sa. Dai majaw, dai ni hkawt sat rai nga ai Chyoi Pra ai Maria, lamu kasa ni, sanpra ni yawng mayawng hte, nanhte mung hpunau ni nye a matu Madu Karai Kasang kaw hpyi hkrum ya marit law. Mahkra dang chye Karai Kasang anhte hpe matsan dum let, shahpyin mara dat ya nna, htani htana asak de woi wa myit ga. Amen. Madu e, matsan dum rit. Madu e, matsan dum rit. Hkristu e, matsan dum rit. Hkristu e, matsan dum rit. Madu e, matsan dum rit. Madu e, matsan dum rit. Akyu hpyi saga, Wa Karai Kasang e, nang yaw shada ai lam ni yawng hpe nang hkan shadik nga ndai hpe, anhte kamsham nga ga ai. Dai rai nna, akyu chyeju jahten ai lam ni n byin lu u ga, lajang ya nna, anhte hkam kaja nga let, galaw lu galaw sha ai lam hta mung, kamsham ai lam hta mung, galu kaba wa lu na, chyeju jaw ya mi. Nang Kawa hte Chyoi pra ai Wenyi rau hkrung nga nna ap hkang nga ai, htani htana Karai Kasang rai nga ai, anhte a Madu nsha Yesu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Chyum ga daw 1, Zefani ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3, daw kaji 14 kaw nna 18. Si wun shayi sha e, mahkawn mangwi u, Israela e, kabu jahtau u, Yerusalem shayi sha e, na a myit masin mahkra hte kabu gara nga nna, sharawng awng nga u. Karai Kasang gaw nang hpe dawdan ai ga shabai kau nna, na a hpyen wa hpe manga kau nu ai. Israela hkawhkam ngu ai Karai Kasang gaw na a ka-ang e rai nga ai. Nang gaw tsin-yam tsindam hpe htawm hpang e hkrit ra ai n rai. Dai shani e Yerusalem hpe hkum hkrit et, Ziun e, na a lata hkum shakya et, nga nna tsun na ra ai. Na a Madu Karai Kasang gaw na a ka-ang e rai nga ai. Shi gaw daru magam rawng nna hkye hkrang la na ra ai. Na a lam shi kabu gara nna sharawng awng na ra ai. Shi gaw tsawra nna atsin sha rai nga ai. Mahkawn mangwi let shi nang hta myit kabu nga na ra ai. Nang hte seng nna n dat da ai poi a lam myit yawn ai ni hpe ngai shinggyim la na nngai. Shatat nhkan hkrum ai lit shanhte a matu li la nga ai. Ya hti ai gaw Karai Kasang a mungga rai nga ai. Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga ai. Du e, na a matsan dum ai chyeju anhte hpe madun dan rit. Na a hkye hkrang la ai lam anhte hpe hpaw ya rit law. Madu Karai Kasang tsun ai ga hpe ngai madat nga nngai. Shi a hkye hkrang la ai lam, shi hpe hkrit hkungga ai ni kaw ni sha nga nga ai. Madu e, na a matsan dum ai chyeju anhte hpe madun dan rit. Na a hkye hkrang la ai lam anhte hpe hpaw ya rit law. Matsan dum ai hte kangka ai gaw hkrung nga masai. Dinghpring ai hte ngwipyaw ai gaw shada da hpu nga ma ai. Madu e, na a matsan dum ai chyeju anhte hpe madun dan rit. Na a hkye hkrang la ai lam anhte hpe hpaw ya rit law. Madu a man e dinghpring ai gaw hkawm nga nna, ngwipyaw ai gaw shi a lagaw hkang a hpang e hkan nang na ra ai. Madu e, na a matsan dum ai chyeju anhte hpe madun dan rit. Na a hkye hkrang la ai lam anhte hpe hpaw ya rit law. Chyum mungga daw lahkawng, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, kaji 4 kaw na 7. Dai Madu hta tinang e kabu gara nga mu. Bai ngai tsun nngai, kabu gara nga mu. Masha yawng mayawng nanhte a sumnung ai myit hpe chye wa mu ga, dai Madu gaw ni magang ra ai. Hpa lam hta mung, myit hkum ru, myit hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna, tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana ya nga mu. Shaloi chye chyang ai yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bausin na ra ai. Karai Kasang a mungga rai nga ai. Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga ai. Alleluia, Alleluia. Madu a lam lajang da mu, shi a lam matsun ni hpe shating mu. Shaloi masha yawng hte gaw Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe mu lu na mara ai. Aleluya. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Nang a wenyi hte mung rau nga u ga law. Ya hti na gaw Luka laika hta na kabu gara shiga rai nga ai. Madu e, nang gaw hpung shingkang a nga nga u ga law. Luka laika daw kaba 3, kaji 10 kaw na 18. Dai aten hta e, shawa masha ni gaw, anhte kaning rai na rai ta, nga nna Yawhan hpe san ma ai. Shi shanhte hpe htan mu ai gaw, palawng lahkawng lu ai wa gaw, palawng n lu ai wa hpe garan u ga, shat lusha lu ai wa mung, dai hte maren chyaw u ga, ngu mu ai. Kang hta ai ni mung, kashamun hkam la na sa nna, Sara e, anhte kaning rai na rai ta? nga nna shi hpe san ma ai. Shi gaw, Nanhte hta la na, shadang tawn ai made hta grau nna hkum adip la myit, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Hpyen masha ni mung, Anhte wa gaw kaning rai na rai ta? nga nna san ma ai. Shi gaw, Kadai hpe mung adip arip hkum rai myit, jahkrit shama sha ai mung hkum rai mu, nanhte a shabrai hte ram dum nga mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Masha ni chyawm gaw myit mada nga ma ai rai nna, Ndai Yawhan gaw Hkristu wa myit hkoi rai nga kun? nga nna, yawng mayawng tinang a kraw kata e shi a lam myit sumru shajang nga ma ai. Shaloi Yawhan gaw, Ngai gaw nanhte hpe hka hta kashin kamun jaw made ai, rai timung, ngai hta atsam grau rawng ai wa gaw sa wa ra ai. Shi a hkyepdin sumri raw na pyi ngai n ging n dan nngai. Shi gaw Chyoi pra ai Wenyi hta mung, wan hta mung, nanhte hpe kashin kamun jaw na ra ai. Shi a lata hta shi hkawan la nna, shi a mam chyarang hpe yi jasan kau nhtawm, mam gu hpe shi a dum hta shinggyim bang da nna, nsan hpe gaw nsat lu ai wan hte nat kau na ra ai, ngu nna mahkra hpe htan mu ai. Shing rai, shi gaw shadum jahprang ai ga, kaga law law hte mung, dai masha ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun mu ai. Ya hte gaw, Madu a kabu gara shiga rai nga ai. Hkristu e, nang gaw shakawn kungdawn a nga nga u ga law. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw du sa ladaw hta masum ngu na laban rai nga ai. Dai ni e Madu Yesu shi hkum nan shinggyim hkumhkrang hpe dagraw la nna, shinggyim masha ni hpe hkye la na matu mungkan ga de du sa wa ai. Dai Hkristu a marang e shi hte rau shi hta e jet ai mai kaja lam, jet ai chyoi pra lam ni gaw, anhte a prat hta e byin wa na rai nga ai. Dai hte seng nna Luka laika daw kaba 3 kaji 17 hta hti yu yang mu lu nga ai. Hpang jahtum na tara jeyang na ten hta e Karai Kasang a jen kau ai lam hpe n lat ai sha, ya ten kaw na tinang nang a asak prat hpe san seng na hku jep jasan kau nna, mai kaja ai lam ni hpe mahkawng da na ahkyak nga ai. Sak hkrung nga ai ahkying aten hta e tinang a lam tinang n kaja ai lam ni hpe jen jasan kau nna, san seng nga ai wa gaw jasan da chyalu rai nga sai majaw, hpang jahtum na mungkan htum ai nhtoi hta e Karai Kasang kawn jep jasan ai lam n ra ai sha, awng chyalu rai nga na ahkyak nga ai. Hpang jahtum hku nna tsun mayu ai gaw, nli dum langai hpe hkai dat ai marang e kalang dan la lu ai. Hpun langai hkai ai a marang e htam shi hkam sha lu ai. Masha ni hpe hpaji jaw garan kachyan yang, htam latsa hkam sha lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, tinang a tsun shaga ai laikyang ni hte magrau grup yin hpe galai shai ya lu ai Karai Kasang a lagaw lata tai let, sasana gun hpai lu ai ni rai nga myit ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Mahkra dang chye ai ga wa, Karai langai sha nga ai, sumsing lamu ginding nga ga, mu lu ai hte mu lu hpe, shi galai ngai kamsham ai. Langai sha re ai, Madu Yesu Hkristu, Karai a Kasha shingtai mung nga ai, dingli a ga e la, Kawa gaw in aprat wa ai. Karai na Karai, ninghtoi gaw na ninghtoi. Karai majing, na Karai majing, an hkum prat wa ai. Amang a hpan ai ga wa hte, shi jawng pa, anhte a matu mara, anhte hpe hkye hkrang la na nga, lamu na yu wa sai, chyoi pra ai wenyi hte, kawngsat Maria hta, na-um nasin wa nna, masha tai wa sai rai, anhte a matu jen da mu hkrum sai, Du Pilatu npu e, zingri ai hkrung lu kau sai. Chyum ga hte maren masum nhtoi hta, shi bai hkrung rawt wa sai. Lamu de lu wa nna, kawa hte rau hkaw dung nga ai. Si ai hte hkrung ai ni hpe jeyang na matu, hpung shingkang hte bai du sa na ra ai, shi a mungdan htum mat na n rai. Kawa hte kasha kaw na pru wa ai, asak ningnan jaw ai, Madu re ai Chyoi Pra Wenyi mung nga ai. Shi hte kawa hte kasha rau, maren re nawku ai, nang mung shi hpe sha grau ai, myihtoi ga hku shi hkaw da sai rai. Kasa ni hte rau matu manoi, Chyoi pra ai hpung langai sha kanang mung nga, mara ni hpe shat sai kau ya ai, ga shingkang mung lam hpe ngai kamsham nga, si ai ni mung, bai hkrung rawt wa na hpe ngai lang nga ai. Hpang na prat hpe mung ngai la ai law. Amen. Amen. Tsawra ai hpunau ni e, hpyi mu lu na ra ai, tam mu mu na ra ai, akawp mu hpaw ya na ra ai, nga nna Madu Yesu gam tsun tawn da sai. Dai majaw, myi man langai sha de Hkristu Madu hta kamhpa nga nna, anhte hte nawku hpung hta ra ai chyeju nlang hte hpe Wa Karai Kasang kaw rau sha akyu jawm hpyi la nga ga. Anhte a nawku hpung a ningbaw, Wa Sara Byin Francis ngwipyaw hkam kaja ai hte e, nawku hpung hpe woi awn woi sa nga lu na matu. Wa Karai e, ning sha ni jawm hpyi nga ga ai. Ya ten hta, maja na majaw, shingra tara hpyen a majaw, ru yak jam jau hkrum sha taw nga ai nu wa hpunau ni hpe Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga matu. Wa Karai e, ning sha ni jawm hpyi nga ga ai. Anhte a shayi tsang sha ni law law, jau, brother, mama, tara hkaw sara ni hte ningbaw ningla kaja ni tai wa lu na matu. Wa Karai e, ning sha ni jawm hpyi nga ga ai. Anhte a n-gun atsam hte shabyi shangun shara rai nga ai matsan dum chye ai Wa Karai Kasang e, ning sha ni hpyi ai hte maren, Hkristu a marang e jaw ya mi law. Amen. Nga yawng a Pra Madu Karai Kasang e, na a chyeju hte aga hta na shu la lu sai, nsi kaw na masha galaw ai muk ndai hpe nang kaw ap ya nga ga ai. Ndai gaw anhte a matu asak muk tai wa na ra ai. Nang Madu kaw shakawn kungdawn nga nga u ga law. Karai Kasang gaw htani htana shakawn kungdawn nga nga u ga law. Nga yawng nga pra Madu Karai Kasang e, na a chyeju hte tsabyi chyaru hta na lu la sai asi kaw na, masha galaw ai tsabyi chyaru ndai hpe nang kaw ap ya nga ga ai. Ndai gaw anhte a wenyi lu hpa tai wa na ra ai. Nang Madu kaw shakawn kungdawn nga nga u ga. Karai Kasang gaw htani htana shakawn kungdawn nga nga u ga law. Hpunau ni e, ngai hte nanhte a hkungga hpe mahkaran chye Kawa Karai Kasang shawng awng hte hkap la u ga, hpyi nga mu. Madu a mying hpe shakawn kungdawn shagrau sha lu na matu mu, anhte hkum nan hte chyoi pra ai nawku hpung akyu lu na matu mu, nang wa ta hku na nawng ya ai hkungga hpe Madu hkap la u ga law. Wa Karai Kasang e, na a matsan dum tsawra ai myit hta kamhpa nga let, ndai nawku tawn ntsa e anhte ap tawn da ai kumhpa ni hpe hkap la ya rit. Anhte a mara ni hpe yeng seng kau nna, shachyoi shapra ya ai chyeju jaw ya mi. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Nang a wenyi hte mung nga nga u ga law. Madu hta myit jung nga mu. Madu hta myit jung nga ga ai. Anhte a Madu Karai Wa hpe chyeju dum ga law. Dai gaw dingman ai hte danghtap ai lam rai nga ai. Chyoi pra ai Wa Karai Kasang e, na a mungga rai nga ai nsha Yesu Hkristu a marang e, nhtoi magup shara magup e, nang hpe anhte chyeju dum na gaw, dingman ai hte htap htuk nga nna, akyu rawng ai lam rai nga ai. Dai mungga marang e nang mahkra hpe hpan da nit dai, anhte hpe hkye hkrang la na matu, shi hpe shangun dat nit dai. Shi gaw Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte masha tai wa nna, hkawnsep Maria hta shangai wa sai. Si hkrung si htan hpe dang kau nna, bai hkrung rawt ai hpe madun dan nu ai. Shing rai, nang ra ahten maran galaw nna, na a matu chyoi pra ai amyu masha hpe lu da nu ai. Dai rai nna, lamu kasa ni hte san pra ni hte rau, na a hpung shingkang hpe shakawn kungdawn let, n sim n sa tsun ga ai gaw, San pra, san pra, san pra, nga yawng a Madu Karai Wa. Lamu hte aga, na shingkang shingwang hte hpring nga. Lamu hta kabu sha rawng, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa, a nga ai. Lamu hta kabu sha rawng, lamu hta kabu sha rawng. Madu e, nang gaw chyoi pra lam a nbat daju rai nga nna, gaja wa chyoi pra nga ndai. Dai rai nna, ndai kumhpa ni hpe anhte a matu Yesu Hkristu a hkum hte sai tai wa lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte shachyoi shapra ya rit. Yesu gaw shamyit ra ai hte nni nkri hkam la na matu, ap kau hkrum ai shana e muk hpe la nna, chyeju dum shakawn wu ai. Dai muk hpe ahkyep lep di nhtawm, sape ni hpe jaw let tsun wu ai gaw, nanhte yawng ndai hpe la nna sha mu. Ndai gaw nanhte a matu ap kau na, nye a hkum rai nga li ai. Yesu gaw shana shat shang ngut jang, gawm hpe la nna chyeju dum shakawn wu ai. Dai hpang sape ni hpe jaw let tsun wu ai gaw, nanhte yawng ndai hta na lu mu. Ndai gaw nye a sai rawng ai gawm rai nga ai. Shahpyin mara raw mat lu mu ga, nanhte hte masha law law a matu ru kau na, htani htana ga shaka nnan a asai rai nga ai. Ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu. Ndai gaw makam masham a mung sung rai nga ai. Hkristu si hkam sai, Hkristu bai hkrung rawt sai, Hkristu bai du sa na ra ai, ndai lam hpe kamsham nga ga ai. Wa Karai Kasang e, Yesu si hkam hte bai hkrun lam hpe myit dum galaw nga let, ndai asak muk hte hkye hkrang la ai gawm hpe nang kaw nawng ya nga ga ai. Na a man e tsap nna nang hpe daw jau na matu, anhte hpe ging dan ai ni sa la nit dai majaw, chyeju dum nga ga ai. Hkristu a hkum hte sai jawm lusha ni anhte yawng gaw, Chyoi pra ai Wenyi a marang e hkum langai sha tai wa lu u ga, hpyi nem nga ga ai. Madu e, mungkan ning na na a nawku hpung hpe myit dum la rit. Wa Sarabyin Francis, Wa Sara Charles Cardinal Bo, mungkan ding na sara daw ni, jau ni yawng hte rau, anhte tsawra ai hta galu kaba wa lu na, chyeju jaw ya mi. Madu e, bai hkrun lam hpe myit mada let yup yawm mat sai anhte a hpunau ni yawng hpe myit dum la ya rit. Shanhte hte si mat sai ni yawng hpe, na a nhtoi shingkang de woi la ya rit. Ntsa Yesu Hkristu a marang e, anhte mung, htaing htana asak de shang nna, Grai kanu hkawn sap Maria, San Yawsep, kasa ni hte, prat shagoi nang ra ai hku hkan galaw lai wa sai, san pra ni yawng mayawng hte rau, nang hpe shakawn kungdawn lu na, chyeju jaw ya mi. Dai Hkristu a marang e, shi hte rau shi hta e, Chyoi pra ai Wenyi hte nawng, nang mahkra dang chye ai Karai Kasang gaw, hpung shingkang shakawn kungdawn, htani htana nga nga ai law. Amen. Anhte hpe hkye hkrang la sai Madu Yesu Hkristu hkum nan sharin ya sai akyu hpyi ga hte, Kawa Karai Kasang hpang de kamsham kamhpa ai myit hte rau sha akyu chyawm hpyi ga. Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga li ga, na a mungdan du wa lu ga. Lamu dang hta na myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa u ga. Shani shana anhte ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi. Masha ni anhte hpe shalai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi. Akung alawng nga ai de, anhte hpe n du shangun ai sha, ning kaja ai lam hta na shaw la mi law. Madu e, hkye la Madu Yesu Hkristu du sa na hpe, anhte myit mada la nga ai laman hta, n kaja lam mahkra hta na shaw la mi. Anhte a prat hta e ngwipyaw simsa ai hpe jaw ya mi. Shahpyit mara hpe galoi mung koi yen kau nna, sharu shatsang ai lam shagu hta na lawt lu na matu, anhte hpe matsan dum krum ya mi. Madu Karai Kasang e, dum ga hpung shingkang hte mungdan gaw nang kaw nga ai law. Madu e, hkye la Madu Yesu Hkristu du sa na hpe anhte myit mada la nga ai laman hta, n kaja ai lam mahkra hta na shaw la mi. Anhte prat hta ngwipyaw simsa ai hpe jaw ya mi. Shahpyit mara hpe galoi mung koi yen kau nna, sharu shatsang lam shagu hta na lawt lu na matu, anhte hpe matsan dum karum ya mi. Madu Karai Kasang e, dum ga hpung shingkang hte mungdan gaw, nang kaw nga nga ai law. Madu Yesu Hkristu e, nang gaw nanhte kaw ngwipyaw ap da ya nngai, nanhte hpe nye a ngwipyaw jaw ya made ai, nga nna na a kasa ni hpe tsun da myit dai. Anhte a mara ni hpe n sawn yu ai sha, na a nawku hpung a kamsham ai hpe tau yu nna, nang myit ra ai hte maren dai hpung hpe myit hkrum myit ra, ngwipyaw simsa ai chyeju jaw ya rit. Htani htana hkrung nga na hkang nga ai, nang Madu hpe hpyi nem nga ga ai. Amen. Madu a ngwipyaw ai gaw nanhte hte rau nga nga u ga. Nang a wenyi hte mung nga nga u ga law. Anhte shada da myit hkrum myit ra, ngwipyaw simsa ai kumla hpe baw gum let madun ga. Mungkan mara la kau ya ai, Karai a sagu kasha e, matsan dum la mi law. Mungkan mara la kau ya ai, Karai a sagu kasha e, matsan dum la mi law. Mungkan mara la kau ya ai, Karai a sagu kasha e, ngwipyaw jaw ya mi law. Yu mu, Karai Kasang a sagu kasha, mungkan mara la kau ya Madu rai nga ai. Dai Madu a daw shaja poi de shaga la hkrum ai ni a lu ma ai. Madu e, nang nye a nta kaw n loi shang na matu, ngai n ging n dan nga nngai. Ga gaw mi sha tsun u, shaloi nye a wenyi san pra wa na ra ai. Hkristu a hkum. Amen. Hkristu a hkum. Amen. Akyu hpyi saga. Wa Karai Kasang e, nsha Hkristu a hkum hte sai hte nang anhte hpe bau ya nga ai majaw, nang hpe chyeju dum nga ga ai. N-gup hte sha n-ga, myit hte amu bungli hte mung, nang hpe hkap yin la nna, sumsing lamu mungdan de shang ning ai wa lu na matu, Chyoi pra ai Wenyi a shadum jahprang ai hpe madat mara ai myit mang jaw ya mi. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Nang a wenyi hte mung nga nga u ga law. Mahkra lang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe shaman ya u ga. Amen. Ngwipyaw hte wa manu, misa hkungga nawng ya sai. Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga ai. Sin ai lamu kasa. Ngai hpe sin ai lamu kasa e, nang kaw ngai hpe matsan dum ai hte ngai wa da sai. Ngai hpe myit sharin ya rit, makawp maga la rit, hkawm hkawm sa na rit law. Amen. Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mying nsang hta. Amen.